Malapit lang. Ready, get set, go! Diretso, Darren, diretso. Huwag mo titignan. Diretso, diretso. Sige, palo. Isa pa. Huwag mo titignan. Isa pa, lakas. Malakas. Isa pa, B. Isa pa. Kunin yung pera. Pera. Kayo lalaki, may kwarta. Pera, ayun Darren, piso. Darren's birthday, part 2. Oh, galing ni Darren, oh. Amay. Nawasak yung pukpuk palayok, Balay. Amahan. Very good, Darren. Congrats, Darren. Oh. Ay, wag mo. Si Darren, natamaan niya yung palayok. Sumilip siya. Piki.